Бусалба стагана хаа деза АллахӀ Далла ша гуш хилар, АллахӀ Далла ша хезаш хилар. Нехан бӀаьрера ша дӀаваьлча, ша нахана ца гичхьана, хӀуъу диггара дичи а шена мегар ду моьттуш хила ца веза. АллахӀ Делан лай стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза. АллахӀ Дела тӀехӀоьттина вайна. Дала Къуръан чохь баха: «عالم الغيب والشهادة» ву ша баха. Къайлаха дерг, гуччахь дерг хууш верг ву ша баха. Ал-гӀайб хӀун ю? Адамна ца гуш дерг ду иза. ТӀаккха шахӀада хӀун ю, эццахь лууш дерг? Адамна гуш дерг, адамна хезаш дерг ду. И къайлаха дерг, и адамна гуш дерг, адамна ца гуш дерг, ша дерриге хууш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела даиманна АллахӀ Дала вайна тӀехӀоьттина хилар, АллахӀ Далла вай хезаш хилар, вайна хезнарг, вайна гинарг, вай ладоьгӀнарг, вай дийцинарг, вай аьлларг, вай йина ойла тӀехь АллахӀана хууш ю. Оцунах АллахӀ Дала вайгара кхана догӀучу къематдийнахь жоп йогӀур долуш ду. Дала Къуръан чохь боху: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан хазар, ахь ладоьгӀнарг. Дала хьарам динчуьнга ахь ладоьгӀнехь, хьан гар, хьарам долчуьнга хьо хьаьжнехь. «والفؤاد», ахь даг чохь йина хилла шун гӀу ойланаш. Ша дерриге АллахӀ Дала ша жоп доьхур ду боху кхана догӀучу къематдийнахь. Цундела даиманна къайле хууш верг, гуччахь дерг хууш верг, къайлаха дерг хууш верг АллахӀ Дела хилар, эс АллахӀ Делан Ӏилманах, эс АллахӀ Делах цхьаьллиг цхьа хӀума, цхьаьллиг цхьа хӀума къайладолуш ца хилар, тӀаккха иза хууш хила йиш ю бусалба стаг, иттех шен доьзал кхио безаш бу хӀораммо а. АллахӀ Дела хезаш ву хьуна хьо, АллахӀ Далла хьо гуш ву хьуна бохуш, даиманна берана, тӀаккха и муракъаба олуш хила долуш долу хӀума, АллахӀ Дела шена тӀехӀоьттина хилар, АллахӀ Далла ша хеззаш, хьан хеззаш хилар, иза иттех кхио дезаш ду бер а къаьстина. Цхьана дийнахь шен цхьа виъ мутаӀелиманна, кегийчу берашна, царна цхьа кхетам балархьама, оцу шайхо шен виъ мутаӀелиме аьлла-кх. ХӀа, аьлла, хӀоранге биъ Ӏаж дӀабелла цо. Ай шун дай, аьлла цо, хӀоране цхьацца Ӏаж дӀа а белла. Шаьш цхьанне ца гучу хила йолуш йолу меттиге а довла, хӀара Ӏаж баа а баий, юха шена тӀе схьадуьйла аьлла. ТӀаккха и хӀора, и хӀора кегий мутаӀелимаш хилла уьш, хӀора цхьаццана агӀор дӀаса а вахана, и Ӏаж биъна цара. Шайна белла болу Ӏаж Ӏеш диъна, юха хьабаьхкина уьш, хьабаьхкинчу хенахь, шайхо аьлла: «Диирий аша шайн делла Ӏеш?» Диира. Цхьамма аьлла тӀаккха, ша уьш цхьа хӀун аьлла, шайн цӀено бухахь, уьш цхьа подвал эр ду-кх цунах, уьш цхьа меттиг ю. Эцчу а ваьлла, эцчохь цхьанне хуур доцчу меттехь биира ша шен Ӏаж. Вукхо ша цхьа аренгашка дӀа а вахана, цхьа а вац аренга а вахана, цигахь баа а биъна, дӀавоьдуш гена некъ бина, юхавогӀуш гена некъ бина, гуттар а цхьа а воцчуьнга а ваьлла, цхьа еш меттехь биъна вена ша. Вукхо ша цхьа хӀорда йисте а вахана, оцу хӀорда кеман тӀехь, хӀорда кеман тӀе а ваьлла, цигахь цхьа хӀун аьлла динчуьнга цхьа дӀа а лечкъина, уьш хӀун аьлла динчу чохь биира ша. Бохуш гуттар а чӀогӀа шаьш мелла а къайлаха баар дуьйцуш хилла хьуна виъ мутаӀелим. Кхаьмма аьлла, виъалгӀачо аьлла-кх. Цуьнан Ӏаж цуьнан карахь хилла. ТӀаккха шайхо аьлла: «Ахь хӀунда ца биъна аша хьайна белла Ӏаж, цхьанне ца гуччохь баа аьлла, хьоьга Ӏаж ца беллера аса баа, хӀунда ца биъна ахь?» аьлла. Вукхо аьлла-кх: «لم أجد مكانا لا يراني فيه الله، فهو موجود في كل مكان ويراني». АллахӀ Дела воцуш, АллахӀ Далла гуш воцуш хила йолуш йолу меттиг ца карийра шена. Эццаведира ша, схьаведира ша, дӀалечкъира ша, кӀелвелира ша, Цхьана а меттехь АллахӀ Далла ша ца гуш хила йолуш йолу меттиг ца карийра шена. Цундела Далла цхьанне ца гуччу меттехь ахь баа аьлла дела, АллахӀ Далла ша ца гуш меттиг йоцу дела, иштта тӀаккха Ӏаж баа а ца бууш, юхавеана ша боху. Цундела къаьстина хьалакхуьуш долу беран кхетам балар. АллахӀана хьо гуш ву хьуна. АллахӀана хьо хезаш ву хьуна, варийла хьуна. АллахӀ Далла хьо гуш ву хьуна бохуша, АллахӀ Далла хьо хезаш ву хьуна бохуша, эцу хӀуманна тӀехь хьалакхио безаш бу кегий хила болуш болу бераш. Эцу хӀуманна тӀехь иштта марзбинарш хьалакхиийча, тӀаккха уьш баккхий хиллачу хенахь цара дагахь латтор ду шайн жималлехь, шайн дай-нанош шайна даиманна а само еш, даиманна а хьаолуш хила долуш долу хӀума. ТӀаккха Дела вицвийр вац цара. Даиманна АллахӀ Дела шайн тӀехӀоьттина хила гӀур ду церан. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша дагахь латтийначарах, ша виц ца винчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.